Национ проект Ахуырад-ы фӕлгӕты бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты нӕ республикӕйы хъӕуты скъолаты спортивон залтӕ. Се хсӕн Рамоновы поселок, Елхоты фыццӕгӕм скъолайы, Нарты хъӕуы, Камбилеевкӕйы фыццӕгӕм скъола ӕмӕ Архонкӕйы фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм скъолаты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Залтӕн ногтӕй раивдзысты сӕ дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Полтыл сӕвӕрдзысты фанер, уый сӕрыл та сӕрмагонд спортивон линолеум. Сӕ къултыл фӕзындзӕн сӕрмагонд маттӕ, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕ ӕдасӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитой. Базилдзысты се ддаг бакастмӕ дӕр. Материалон-техникон ӕгъдауӕй залтӕ къорд азы цалцӕггонд нӕ уыдысты. Куыстытӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой дыууын милуан сомӕй фылдӕр. Национ проекты фӕлгӕты 2010 азы бындуронӕй сцалцӕг кодтой республикӕйы хъӕуты ӕхсӕз спортивон залы. Проектыл кусдзысты 2024 азмӕ.